panagayat nga intalali. Sikat ti inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw a panagbiag ko. Ta sikat pagdaunan lawag anay sang sangayan gapuken ka agnanayong tiragsak ken panakaawat si kamet la tigapuna no apay nga agbibiyagat ita ketawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen di makaartap panangipateg mo kanyak biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na. Awanen ti umasping panagayat nga intalali. Sikat ti inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw a panagbiag ko. Ta sikat pagtapunan lawag anay sang sangayan kapuken ka ang nanayong tiragsak ken panakaawat si kamet la tigapuna no apay nga agbibiyagan ita ketawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen ti makaartap panangipateg mo kanyak biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na biag tuy biag ko ay ayaten ka